Nangtum laso kesung pen kosonsi kejokji ma? Lang le kina. Ante itum police along le dam nangpo. Mongol Sing Ronghang. Police atum ta ale avelo. Latum aphan ke nesi chinilo. Oh. Hala arloso abang pulo. Laso kesung pen joi aphan police along dam nangpo pu amat hala pinso thaklo. Police atum ta kam avelo tho. Pi apot ne chin dalo labang. Lasi langpon nang dei. Alar hui petji. Directed by Henry Crow. Kara lake. Henry Crow amen nangklang pen. Ame karphit. Lang nang dei. Oh, chulaki ke. Aviap siran. Oh. Nangtum ne hem abiri along kevang joi ke chijin ko. Nangtum ne hem biri along nangtum ne hem biri along kevang joi ke chijin ko. Gunda lo bon lake. Malo ante lake. Ton dei, next. Malo nang nelong bang. Oh. Kara dei. Cha, cha, cha. Biar hai. Oh, kali Hollywood ateng dei. Oh, cepat tu. Oh, oh. Wah. Hem arlo adun tu jabu. Style prek ko dei lai ho. Yeah. Oh. Oh, repiko. Oh. Oh, kara dei. Hele hai. Ba, ho ga teng dei lake. 3D type bon ho samar hai. Hey. Vek Pauline Pit. Dia betul. Nang kupon pon ko. Kopilo pu ho. Dia betul. Oh, nangphan nangpachi detlo te. I am going to kill your son too. Nangsopo aphan nangpachi detlo. Kara dei, ta thung ho. Bini he gunda to ageng karatan bo. Nang kupon pon ko. Oh. Ba, che ap kam kethe dei. Wah. Akal pen lo, pen lo, oh, kalang lo. Oh, tar mane a girlfriend aphan pini puya lin mala. A full movie mo paklangpo. Komantu ma paklang langdun nang dei thala. Oh, eh, eh. Vikram Mahajon mala ho. No si, a film enjoy dei, a film enjoy lake. Lake, lake, lake. Vikram Mahajon kara dei. Heli. Buya ho. Oh. Ih. Kathai lo paman bang kat bor-i de. Kar. Wow. Bom he. Khamkhe. Lasi komarli atum, nanglitum langdunji pulo tangte non paklang ke release ke 2nd October pen 5th October anjo. Ba, Zonal Festival le penang latum si par-om detpo. Adim ke Dongkamukam Town Club to hoyo. Oh, Dongkamukam Town Club ke latum si cherai detlo. Khamkhe atum si lasi kadokave ta langji pulo tangte la ticket nanglitum hadak ke available lo, dolo, non pen le ticket enji ta dolo, lasi nanglitum la Dongkamukam Town Club along le nanglitum humri dam-iknon, nanglitum longpo. Ticket haihui ke, film he mujit tanu mi tanu de ba, kene lo yo. Lama ke Henry Cross ya semar le karap pikleng ke, anke lun kelun abang ke Sarlongki Bebon, music by pu. Kene lo hala akoi a-film asemar abang lo Henry Cross he. Anke Sarlongki Bey lo ne, ne ta lake penang an adim kehai dun abang le. Mara penang adim ta le-ulo. La kosi kelun le lake arjume lo. Anke actor ke Borlongki Timung pu e. La karang lake. La yo. La karang le. Lake lason kacha film pen e lahai along ke lake okay lo. Shoot lo lake. Chelon pame lo. Ekdom ingtang kring biya. Okay, anyway, lasi kadokave ta la Arni Keme Production YouTube channel subscribe dun-ik tha. Laso la Khamkhe atum a-team production YouTube channel lo, lasi nanglitum humri dam-ik ra subscribe pidun tha. Lapen ke lun kimi, lapen ansose video kimi anta dak paklang ponbom-i pusi arjulong. Lasi nanglitum kadokave ta humri dam tha, lapen ke la alam abang ke non pen subscribe noi pu alam lo mo, apor mesen pulo tangte la alanglitum ke YouTube along ta upload tang tahai. Lasi la upload le aphrang ka-upload ji ke chinine mati di, komantu ji ne. Lason je la he, lasi la non nanglitum aphan apor kimi ke la non 2nd October pen 5th October an he. Laso angbong ke paklang thorpo. Dongkamukam Town Club along, lasi kadokave ta langdun-ik hurlo nang ho. Thank you.